William Graham wia met sien kjlienet Flugzeich Cessna unjawäajes nom Fluchhowen von Arizona en USA. Een Pilot wia met, ooda een Passagier wia met, daut wia sien Frint Matteo. Matteo wia met, dee wia aul lenjre Tiet Frint. Aus daut jäajen Owent wia, daut wia mau diesta worden, un de Boy biem Trigjfluch, eemol sach Matteo, daut sien Frint Graham, dee wia beschwiemt un wia soo no de Palankasch jefollen. Hee neem dän Wajch von de Palankasch un hee saut besied, om doa seenen eens waut to doonen. Hee haud kjeene Ahnung, noch niemols em Läwen jefloagen, haud kjeene Ahnung von Flugzeijen. Hee wia metjefloagen, oba sonst wist hee eenfach nuscht. Oba hee haud waut jeseenen. Hee haud jeseenen, daut sien Amigo Graham meamol daut Radio neem un dan räden deed. Un daut es waut Matteo uk deed. Aus hee däm von de Palankasch wajchjenomen haud, dan räd hee em Radio no de Kontroll un dan säd hee dan doa bie de Antenne trigj, dee auntwuad rein fuaz un säd: "Du brukst die nich Sorjen moaken, wie woaren die begleiten, wie woaren die sajen, waut du saust doonen, daut du kaust secha aunkomen." Aus hee ieescht säd, waut sien Problem wia. Soo, daut wia beruicht am ieescht mol. Un dee erkjläad am fuaz de Klock, aules waut de Bediedungen wia un waut hee to doonen haud. Un dan, daut hee kunn sikj secha feelen, daut hee wudd werkjlich aunkomen. Oba en disem Jespräch, met eemol hieed hee eene aundre Stemm. Daut wia de Stemm von Julio. Wäa wia Julio? Daut wia nich bie eene aundre Kontrollstation, sonda Julio wia een aundra Pilot, waut hee eemol sach, waut besied am fleajen deed. Daut jeef am noch mea Sechaheit. Julio wia jekomen, am to begleiten, am to sajen krakjt, un von dan aun wieda äwaneem Julio daut Kommando un nich mea von dän Kontrollturm. De Matteo deed däm Julio gaunz jehorchen un hee jleewd niemols, daut hee wudd een Flugzeich launden kjennen, oba kunn secha launden un aunkomen, onen daut am waut passieet wia. Daut hee doa aum Fluchhow enwort, daut sien Frint nich bloos beschwiemt wia, sonda dee wia jestorwen, dee haud een Hoatschlach jehaut. Soo, oba hee wia secha aunjekomen. Waut haud Julio jedonen, obzwoa hee niemols jefloagen haud? Weens een poa Sachen, waut wichtich sent. Numma eent, hee haud Kontakt jemoakt met de Kontroll. Numma twee, daut haud Julio jehieet. Gott haft Menschen aun diene Sied jesat, daut dee kjennen oppaussen met die, dee die begleiten kjennen en de Jemeent. Un Numma dree, daut Gaunze wia met Vetruen. De Bibel sajcht ons en Sprüche Kapitel 3, Varsch 5: "Velot die opp dän Herrn von gaunzem Hoaten, nich opp dien Vestaunt." Opp dän Herrn veloten. Gott jeft die Aunwiesunk un dee jeft die jemaunt besied, waut die begleiten woat, daut du secha aunkomen deist. Best du bereit to horchen, uk wan du nich aules vesteist? Gott mucht die nom sechren Howen brinjen, daut du werkjlich goot aunkomen kaust.